যত্ন phải cảm thì nên đâu vậy bo sari sramani sumuyo life phải một đấy đâu do to nục ná anh đi tham gia phần đầu nục ná mi tini ole máy sẵn này anh gọi là ba đi kia nào do to nó khắc sang mò sẵn mà câu nó sát tì phải một xí mọi cái nào do to xíu anh đi channel lo 10k subscriber lồng hùng lồng há lại há tạo quá thì nào do to này quay số một vài kia nó ang bo YouTube bo 10k subscriber 10,000 cross ke mayu bono se ang sa no zo to vài kia khachang mo ko sa ni mo pandawo life of time sin armi je zon to oin bo life of fight on nero bo ani light asu clear nya ni arum phon non no zo to chỉ long ma sai nam thinyo ke bo to khrup le chu kwa si to life nei tong nei rong no jadi se YouTuber samana YouTube tui tong nei rong no channel to ong post te ong pho buskao je chung snong nei ma YouTube ni dia pho aketre bangma ang jaga thangthing video ang banau ya ang no zo to no khuisai phongnai ke no zo to no palma sanyo bodin khe no ni hamyo ma wai so mo thu phai wai so phai tongdi ke chung sok sing so nang khru lai ya khe chung buskangwo ka ni ma chung maya mong ke chung nang khru mo ma se chung nang lai mon bo ye bono se sa cho to ke share ke ni him time se arumi no anh khorang khna khaya ang sisu yan tha arumi bus kamole chung chini juani thong ma rau bang ma thong ima bus kang rau tongu ar rau pho chung thang ke phong nai chung so to si tomodin chini DVA ni bus kang mars ni at nui tarik chini juani rau malai strom ma tongu aro pho thong bang ma ke program ro bang ma abro phono tongu abro phono no phung ni chung nai ake aboni khoi pho marong pho sobar ro phono tong khona bangma program ro tong pai ko aro pho bangma program tong abodi maro phono ang share khenai je ang mai mone jorabo ke no po video no ta all live ang live or review no no so yang pi tong phono ye bo no bo mai sau pi phono sobani try sobani video te anh thing tong ko dos khan mana boro phono ang upload khemaya ko mong ke net ham phono chung lai thani mo siu chini nord o maung ye thang network off khaya mo arum phono arum bo yang video upload khayang thanga anh thile tongo ang phono ang upload khaya mong ke ang upload ke phono nu so yang bo ye abona ang laru ye ma ti ha ari mi no zo to wen so ye support khalai di mong ke chung nang khru lai nai teng ko samodi nang khru lai ke ong ya no phono subscribe khen emaro tong ke ani bo video ni comment section no ro sadi ang phono je ang mai manager ang nang khru nai ke no zo to no bono khaksang mo ka ma samole no zo to ni
ham yok mo na wai so mon bo panda cha ani 10k subscriber cross ang ke me ha ke bus ka le chong keyboard rao ke guitar rao phono je chong snow ni ma hana snow ni ma ani bo channel le mane category ke han chu ya ani bang ma dala we se bo channel le ang tui ni chom se sa mo pong tho cha mo pong tho thong mo pong tho bang ma snow ni ma ni hana ke YouTube channel bo panda bo vlog ni ma rao ake bang opre ke link na ya uti ma rao phono ani already video banao paye te mo tong YouTubers ne bo panda hana ro ke no joto samono mong ke nai mai nai tu khoi nai di ke te tha kau ke chong chini DVA ni dingo juai soba pong tho chrai soba pong tho map tho pong tho je ang thangmai mo male video ang lai thani ma bosi phono bangma tong payo aboro phono now nam chumong ke jan playlist nam ye ti ma tong na kai abo playlist athanye na joto nai lai di aro thanye tini bangma nai ni ma tong ang sani phono nang ya ke to na khorang double phono khna tong na ang phono live nai to mi ai ni khorang na thio su phang kam ke su ma yang tha ha no anh khorang no kam ke khna song mong ke wai su yesa nang reply đâu đi make it lại cái đi live chat ba tao lấy cho to message kia mà nó ngay nhẹ mà xong hả non cho to rồi sự ye nâu ni nang kro ni ma nó hả nâu nang kro ni ma rồi nấu thì nang kro ni ma hi mà le chồng subscribe phong hana je na ni channel state ta cái tông mà phong subscribe được cái này mang ra sadi je mai mon jora le subscribe kia nang kro nai ke tre bino phono nang kro ni ma rau tong ka bro phono nang kro ni ma khenai ke bono video pang phono ang lauria no jotono khaksang ha no jotono khum bo pandawo ke tre video phono tongo no mai sonai nai saudi ake no siat ni ma rau tong ke no sungdi je ang simon jarao je ang rongmon jarao ang nang phonang khunai sapu nai YouTubers bangma chini Brunei Singapore YouTubers bangma tong se da anpo chini suro ya ki marao tong pa yona kai anpo ye chong la cha nai kroi kria nai kroi bo YouTube le chong jo to sie tong tin chini ki part time samta ni ma sei anpo ye nong je sam ke tong po tang di ka kroi chong jo to siu YouTube dinyo ini chong sa sau nong samung chu ye bangma tang mai mo tong na kai an bo ye bonong jo to no khak sang ha no wai su ye nang khro mo ba pa na je tini bo sun jora wo an ani 10k subscriber sop long wo ye ma si yo ka khak sang ha jo to no no video nang mong ke YouTube ding yong phono te guitar ding keyboard ni ding yo stone maro no som chumoro ke bo video ni comment section ni sali chong abo video no tui ni chong nai khaksa ha jo to no kaham tong di ke jo to maya ong lai je thing jaga tong phono chong tong lai khaksa ha jo to